Сэрии ыар тыына Саха сирин хас биирдии ыалын аймаабыта. Бу уоттаах сэриигэ сылдьыбыт киһинэн 99 хаарын санныгар уулларбыт ытык кырдьаҕас Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин олохтооҕо Петр Скрыбыкин буолар. Кини кырыктаах кыргыһы тыннаах туоһута. 11 оҕо амарах аҕата, хос-хос сиэн тапталлаах эһээтэ, 99 хаарын санныгар уулларбыт Петр Скрыбыкин 1941 сыллаахха Хөбө биэс сааһыгар сэриигэ бастакы хомуурга ыҥырыллан барбыта. Дьулаан кэми биэс сыл тухары этинэн-хаанынан билбит ытык кырдьаҕас ыар дьылларга өйдөөн хаалбыт түгэнин бу курдук кэпсиир. Сэриилээх тахпыны биир киһи мин кэннибэр буомбаттан буомбаҕа тэптэрэн төбөтө үөһээ дойдуга көтөн хаалбытын ону көрбүтүм. Ол ону дьаамаҕа түһэн иһэн, оттон туран иһэн көрбүтүм ол киһим төбөтө уох буолан аатта. Сиргэ түспүтэ буолуо. Оҕурдук. Итинник түгэни өйдүүбүн. Петр Скрыбыкин сэрии кэнниттэн дойдутугар эргиллэн кэлэн, отучча сыл сибээс эйгэтигэр үлэлээбитэ. Кини туйаҕын хатаран, бу дэни кыыһа, онтон кэлин сиэнэ баһылаабыт. Уон сыл үлэлээбитим бу почтаҕа. Ол кэнниттэн ити кыыспар Айтаҕа биэрбитим. Билигин үлэлии сылдьар. Үһүс удьуорбут. Уонна биир уола туохха Саха телекомҥа үлэлиир. Ол эмиэ кини сыдьаайынан. Уһун үйэлэнии биир кистэлэҥинэн, бастакы уочарат чөл чэбдик олоҕу тутуһуу буолар. Олох араас моһоллорун, эриири мускурун эрдээхтик туораабыт хорсун саллаат дьонноругар биир үтүө холобурунан буолар. Кини миэхэ куруук пример. Кини олоҕо биһиэхэ улахан холобур буолар. Кини олоҕо хас биирдии саха киһитигэр тиксибэтэх олох. Үйэтэ уһаатын диэн киниэхэ ону баҕаланаахпын. Мин эһэбинэн киэн туттабын, ол иһин кини курдук хорсун быһыылары оҥоруохпун баҕарабын. Бу курдук дьоллоох олох иһин турууласпыт ытык кырдьаҕас, суостаах сэрии сылларын биир туоһута, кини күүстээх санаата, хорсун быһыыта кэлэр ыччаттарга бэриллэ турдун. Вера Маркова, Георгий Григорьев, Саха Тлентэ, Горнай.